Аан эрэ сыл түмүгүнэн республика социально-экономическай сайдыытыгар улахан кылааттаах дьоҥҥо Ил Дархан Егор Борисов анал бириэмийэни туттарбыта. Биир оннук наҕарааданы республикатааҕы лицей физикаҕа учуутала, Россия Саха Республикатын үтүөлээх учуутала Виктор Потапов ылла. Кинини кытта биһиги корреспондеммыт Екатерина Аммосова көрүстэ. Арааһа, Виктор Филиппович физика учуутала буолбатаҕа буоллар, бука кини аата күн бүгүн наукаҕа киэҥник биллиэ этэ. 1975 сыллаахха үрдүк үөрэҕи бүтэрбит эдэр физик Хотугу сир проблемаларын үөрэтэр институтка үлэлии киирэр. Ол гынан баран икки сылынан дойдутугар Үөһээ Бүлүүтээҕи физмат оскуолатыгар барар. Маныаха дьиктитэ диэн кини учуутал буолар үрдүк аналын ытыктыыр уһуйааччыта Михаил Алексеев өссө онус кылааска үөрэнэ сырыттаҕына этэн турар. Биирдэ кэлэн эмискэ ыйыппыта, эн Виктор учуутал буоларга барбаккын дуо диэн. Ээ, мин учуутал буолбаппын, мин учуонай буолабын диэбитим диэбитим. Оннуттан кини өтө көрбүт эбит быһыыта. Ол все-таки мин манна ол икки сыл институкка үлэлээн бараммын дууһам тоҕо эрэ оскуолаҕа тардыспыта. Сүрэҕэ сөбүлүүр, дууһата талаһар эйгэтигэр Виктор Филиппович лоп курдук 42 сылын үлэлии сылдьар. Кини уһуйбут, такайбыт оҕолоруттан 80 бырыһыаннара техническэй идэни баһылаатылар. Ол иһигэр Степан Сидоров быйыл физика наукатын кандидата буолла. Онтон Айсен Татаринов Америкаҕа үлэлиир. Большой адронный коллайдер диэн ускоритель данныйдары ылан онно обработкатыгар кыттыһа сылдьара. Уонна бозон Хиггса диэн частица арыллыбыта. Ол арыллыыга кыттыспыт киһи буолар. Ити хагалартан кини оҕотох диэххэ наада. Ааһан эрэр сыл үтүөкэн учууталга умнуллубат бэлиэ түгэннээх. 65 сааһын туолла, итиэннэ бу күннэргэ Ил Дархан балтараа мөлүйүөннээх бириэмийэтин лауреатынан буолла. Бу бүтүн коллектив ситиһиитэ диэн Виктор Потапов долгуйбут санаатын үллэстэр. Онтон үөрэнээччилэрэ өрүү махталлаахтар. Туохха барытыгар көмөлөһөр, хайыыр, хатаап улаханы өйдөтөр. Улахан профессиональный учуутал диэханыбын. Оны оны биһи начать көрөтөр, оны миһан алар биһи физиканы барчы турахпыт. Бохотуртаҕата Кореяҕа баран үрүҥ көмүс медаль ылбытым международный олимпиадаҕа. Россия хамаандатыгар киирэн, онно миигин Виктор Филиппович физика өттүгэр бэлэмнээбитэ. Үүнэр сылга республикаҕа физиканы, математиканы дириҥэтэн үөрэтии укулаата ууруллубута үйэ аҥара буолар. Онтон 2017 сылга ону төрүттээбит үтүөкэннээх учуутал Михаил Алексеев төрөөбүтэ 100 сыла туолар. Онон былаан элбэх, үлэ үгүс. Ол иһигэр Бүтүн Россиятааҕы физика олимпиадатын түмүктүүр түһүмэҕэ Саха сиригэр ыытыллара торумнанар. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.